Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n, Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw i, a da chi'n gwrando ar bodlediad yr hen iaith, lle mae yna ŵr a fagwyd ar lan un o afonydd mawr America, Afon Ohio, yn egluro wrth fachgen a fagwyd wrth ochr un o afonydd mawr Sir Fôn, Afon Braint, ynglŷn â llenyddiaeth i iaith ei hun. Hiwmor niche iawn, os da chi'n gwybod pa mor fach ydi Afon Braint. Reit, da ni ar gael ar yr apia podlediadau arferol, da ni ar gael ar YouTube, a da ni ar gael yn gyntaf ar ap am. Reit, cyn trosglwyddo ta chdi, Jerry, a gofyn y cwestiwn arferol, sef lle ti'n mynd â fi heddiw, dyma y bennod gyntaf i ni recordio ers i ni ddechrau darlledu yr hen iaith, ac felly dwi'n meddwl bod o'n briodol bod ni'n cymryd munud i ddiolch i ambell i berson. Yn gyntaf, da ni angen diolch i Richard Martin, sy'n cynhyrchu bob dim a sydd yn gwneud i hyn ddigwydd. Diolch iddo fo. Da ni angen diolch i Am, sydd wrthi'n hyrwyddo, a da ni'n gwerthfawrogi yn fawr iawn. A da ni hefyd yn werthfawrogol i bawb sydd wedi bod yn ymateb, yn cysylltu, yn stopio ni ar y stryd. Da ni wir yn gwerthfawrogi. A Nation.Cymru. A Nation.Cymru. A John Gower, sydd bod yn hybu ni'n galad yma. So mae'n deulu estynedig does ar hynna. A da ni'n werthfawrogol iawn o hynny i gyd. Reit, Jerry, dyma fi'n mynd yn ôl i'r cwestiwn arferol, sef, lle da ni'n mynd heddiw? Wel, dyn ni dal yn yr oesau canol, wrth gwrs. Mae'n gymaint o lenyddiaeth. Mae'n anodd, sti, achos mae'n gymaint o lenyddiaeth Gymraeg wych, a dwi'n siŵr bydd rhaid ni adal pethau allan da. Mae'n anodd cynnwys pob peth, ond dyn ni wedi bod yn trafod rhyddiaeth, a chwydla. Ni'n meddwl, wel, so well cael seibiant bach, a sôn chydig bach am farddoniaeth eto. So mae'n gymaint o farddoniaeth Gymraeg ganoloesol dwi eisiau trafod. Ond mae yna ddolen gyswllt hefyd, achos dwi am drafod barddoniaeth o'r oesau canol sydd yn storiol i naws. Hynny yw, mae yna gysylltiadau rhwng y cerddi a hwyrach chwedlau coll neu straeon coll, neu hwyrach bod y farddoniaeth yn adrodd stori, de. Rwy'n sy'n digwydd nes ymlaen o'r oesau canol, pan ni'n cyrraedd Pennod, dwi'n gwybod, yn 20 pennod arall, Dafydd ap Gwilym yn y berwardd gerfar 10, yn aml iawn mewn cywydd, mae Dafydd yn adrodd hanes rhyw dro trwstan, ddoniol lle. A hefyd, jyst yn meddwl am, dwi'n ganeuon pop heddiw, rhyw gan serch, yn aml iawn, mae chydig o linella mewn can bop yn gallu greu stori, de, mewn ffordd. So mae'n gerddi felly, de. Mae rhain i gael o'n englynion, dyn nhw, englynion o'r hen ganiad. Na i sôn am hynna eto. Ond mae rhain i ni galw yn englynion soga. Mae yna lyfr mawr gan ysgolhaig o Jenny Rowlands yn llyfr da iawn, wel, soga englynion, a mae'n draddodiad felly. Dwi'n mynd hoffi'r gair soga, mae'n dod o'r hen Norseg yn reiddio, chwedla Norseg, a mae pobl yn sôn am y sogas gwyddeleg ac yn y blaen, ond dwi'n gael nhw'n englynion storio neu narratifol, achos maen nhw'n adrodd stori rwysyd. Dyn ni wedi trafod un wrth yn hebio wrth drafod y llyfr du yn ôl yn yr ail pennod, neu pryd bynnag oedd yna. Dwi'n sôn wrth yn hebio am Llywar Hen, a mae yna lot o englynion sydd yn gysylltiedig o'r stori yna. Mae'n hen ddyn trist, a wedi colli 4 ar 20 o'i fibio mewn rhyfel ac yn y blaen. Ond heddiw, dwi eisiau canolbwyntio ar Ganu Heledd. Englynion canolbwyntio sydd fel pe bain yn rhan o stori am Heledd, tywysoges o'r hen deyrnas Gymraeg ym Powys. Ac mae ei brawd Cynddylan, fo oedd y brenin. Mae wedi cael ei ladd, mae holl deulu, mae brodyr hi gyd, mae chwiorydd hi gyd wedi cael ei lladd. Mae rhannau helaeth o Powys wedi goresgyn gan y Saeson. Mae hen gastell neu neuadd Cynddylan yn adfail, a mae hi'n... Ystywyll heno. Ystywyll heno, ti'n gwybod? Chwech bach da, na ti? Na fo. Pan mae gennau fymryn bach o wybodaeth dwi'n mynd i rannu. So felly, dyna be dyn ni eisiau sôn amdano fo. Wan ta, mae'r englynion yma, Ganu Heledd, mae yna sawl cerdd, pob un ar fesur englyn, iawn? Mae englyn yn bennill, byr, dyn ni'n sôn am, ar y cyfa englynion o'r hen ganiad, tair llinell. Dyn ni wedi trafod o'r englyn milwr, dwi'n meddwl, sôn am Ganu Llywar Hen, spel yn ôl, wrth yn hebio lle. Englynion milwr, mae yna rhywbeth o'r englyn penfyr, efo un llinell sy'n hirach na'r
ddwy arall. Mae yna ambell englyn 4 llinell, debyg i englyn un ar ôl union heddiw, de? Ond be bynnag. Felly mae'r cerddi mae gyd yn gyfresu o englynion. Reit. Weithiau efo cymeriad, sef pan ydych chi'n ailadrodd gair ar ddechrau yr englyn nesaf sydd yn adleisio gair ar ddiwedd yr englyn blaenorol i greu rhyw gadwyn lle. Mae yna bethau felly yn ei cysylltu ynghyd, ond mae yna nifer o gerddi gwahanol, pob un yn gerdd wedi ffurfio gan gyfres o englynion. Dyna yw Canu Heledd. Right. Ac maen nhw'n adrodd gwahanol agweddau ar ei stori. Ond mewn ffordd maen nhw'n bron yn delynegol i naws. Hynny yw, yn lle adrodd stori, dim y ddigwyddodd a wedyn nath hyn ddigwydd ac yn y blaen. Maen nhw'n trafod ymateb emosiynol y cymeriad, sef Heledd, yr hyn sydd wedi digwydd. Felly rhyw ddrych i emosiwn, rhyw gyfle i alaru ac yn y blaen. Hynny yw, mae'n bach yn anachronistaidd i galw'n delynegol achos ni chafodd y gair telyneg i fathu yn y Gymraeg tan oes Victoria ac yn y blaen. Ond, ti'n gwybod, rhyw gerdd sy'n trafod ymateb emosiynol. Wan ta, maen nhw mond ar gael yn Llyfr Coch Hergest. Llawysgrifo o gwmpas y flwyddyn 1400. O ran iaith, y cerddi maen nhw'n hyn na hynny, ychydig yn hyn. So Glyndŵr? Wel, oes Glyndŵr, dyn ni'n gwybod bod Glyndŵr wedi gofyn i Hopcyn ap Thomas, perchenog, greiddiol Llyfr Coch ddwad i weld o, i ymgynghori ag o. Felly, o ran cyd-destun uniongyrchol y llawysgrif y Llyfr Coch, oes Glyndŵr. Felly, o ran colled, o ran rhyfel ac yn y blaen. Ond dyn ni wedi trafod hyn o blaen, o fod yna lenyddiaeth sy'n hun na'r llawysgrifau sy'n ei cynnwys, yr holl ddadleuon am ddyddio'r Gododdin a canu'r Taliesin hanesyddol ac yn y blaen. Dwi'n eisiau mynd i fynd felly. Ond ym rhannu sydd wedi bod o'r iaith, mae'n edrych i fi fel iaith beirdd y tywysogion, hwyrach mynd yn ôl i'r 12fed ganrif, 2 ganrif yn gynt, a wedyn oes y tywysogion, rhyfel, teyrnasau yn cael ei goresgyn, ei chwalu ac yn y blaen. Ond yn y Llyfr Coch mae'n oed, so mae hynny'n bwysig. Wan ta, felly, yn hanesyddol, mae nhw'n trafod cyfnod sy'n hun o lawer. Iawn. A dwi'n eisiau mynd i'r afel Armanion i gyd. Ond pan oedd teyrnas Mercia, un o deyrnasau'r hen Engl-Sacsoniad, yn ymestyn. Ac yn ymestyn i fewn i deyrnas Powys, ac yn cipio darnau o Powys sydd bellach dros y ffin yn Lloegr be bynnag. A dyna'r hanes. Hynny oedd Ifor Williams, y lygodd Ganu Heledd a chanu Llywelyn Hen am y tro cynta, yn meddwl bod yr hanes yn sylfaenol yn trafod y 7fed ganrif, ond trwy lens y 9fed ganrif, ac yn y blaen, mae gan Jenny Rowlands rhyw ddadleuon eraill. Dwi'n eisiau poeni am hynna da. Na ni drafod y farddoniaeth ei hun. Ond yr hyn sy'n bwysig yw bod gen ni'r cerddi canoloesol yma sy'n trafod hen hanes teyrnas Gymreig, Powys, pan oedd yn cael ei goresgyn gan y Saeson. So, gan ei gwestiwn ofnadwy amlwg, dwi'n mynd gan... Da ni'n gwybod pwy sgwennodd? Na. Oce. A un o'r reswm yna eisiau trafod Canu Heledd oedd mae'r cerddi mae gyd gan fardd dienw, lle. Ac mae'n y duedd yn aml i feddwl mae dyn oedd o, achos dynion oedd yn sgwennu, ac dynion oedd yn dal swydd gyhoeddus fel bardd. Ond eto, mae'r llais yn llais benywaidd. Heledd yw'r cymeriad sydd yn llyfaru, hi yw'r persona sy'n siarad, sy'n galaru yma de. Felly mae'n dda bod gen i lais benywaidd cryd. Dyn ni wedi gweld cymeriadau benywaidd gwych doedd drafod Pedair Cainc y Mabinogi efo Rhiannon a Branwen ac Elen yn breuddwyd Maxen Wledig ac yn y blaen. Felly mae'n braf cael trafod cymeriad benywaidd arall a'r holl golled o safbwynt benywaidd. Dwi'n gwybod bod ti ddim yn licio just dyfalu heb sail felly, ond ydy o'n bosibl bod yr awdur yn fenyw? Ydy o'n bosibiliad? Hynny yw, i ddyn ddewis canu mewn llais dynes mewn cyfnod mor batriarchaidd, so ti'n meddwl falle bod hynna'n... Neu da ni jyst ddim yn gwybod? Da ni ddim yn gwybod, a da ni ddim yn gwybod sut oedd y cerddi hyn yn cael ei perfformio, a so oedd yna rhyw gyd-destun perfformiadol a rhyw fardd, neu fenyw yn y llys, yn canu neu yn datgan, da ni'n gwybod. Da ni'n gwybod, mae'n amhosib gwybod. Ond sa'n braf meddwl? Mae'n dda, dam geniaethu, mae'n dda meddwl amdano fo, dydi, yn hollol. Iawn. Felly, dwi eisiau dechrau efo englyn cynta a gerdd gynta yn y cylch ym Morganu, lle. Ac dwi eisiau rhywbeth bach yn wahanol heddiw, achos dwi'n clywed gormod o'n llais i weithiau, da? Gormod o Gymraeg o Ohio, a dim digon o Gymraeg Sir Fôn. Felly, yn lle, dwi wedi bod yn darllen dyfyniadau, ond rwan, dwi eisiau chdi ddarllen rhai o dyfyniadau i ni gael glwyd. So dyma'r englyn dwi eisiau ti
ddarllen. Reit. Englyn cynta gerddi. Ac mae'n enghraifft o englyn 4 llinell. Englyn un o'r olinion mewn ffordd. Oce, dyma, dwi wedi gweld hwn o blaen. Felly, sefwch allan forynion a syllwch, gynddylan weridre, llys bengwern neud tandde, gwau ieuanct a eiddyn brodre. O, dwi'n mynd all lot. Wel, ti'n mynd. Llinell gyda, felly mae'n ddiddorol. Mae Heledd yn cyfarch benywod eraill, merched eraill. Sefwch allan forynion a syllwch. Ia. Syllwch ar gynddylan, enw i brawd, ond gynddylan weridre, a mae'n golygu tir, ardal, felly syllwch ar, sbiwch ar, wlad, cynddylan. Neu diriogaeth. Sydd wedi chwalu wan. Felly mae'n cyflwyno'r holl stori de. A mae'n anerch merched eraill, benywod eraill, morinion. Mae yna dreiglad meddal yna, sef o forinion, achos mae'n ei cyfarch. Does talwm yn y Gymraeg, mi oedd nyfodd cyfarchol yn golygu bod chi'n treiglo enw yn feddal. Fel talwm, di ar ddim yn treiglo, ond a defnyddio dy lys enw. Dwi'n meddwl mae dy fam ac ymddiheuriadau i Ella Wyn Jones. Mae'n cysau pan mae pobl yn alw di yn dicw. Fe pawb yng Nghymru sy'n gwrando, parch i Ella Wyn Jones, galwch Richard yn lle dicw. Ond, tysyn ni'n dalw di yn dicw ac mewn Cymraeg canol ac yn y gyfarch sy'n dweud ddicw. Be wyt ti'n meddwl am hyn, iawn? A gyffredin, mae dal i ddigwydd yn y Wyddeleg. Treiglo enwau, so ddicw fysa. Chwod, Go'n i'n mynd yn ôl at y gerdd. Felly. Mae'r manylun gramadegol yn bwysig, achos mae'r treiglad meddal yma, morinion, ffaith bod morinion wedi dreiglo, sefwch allan forinion, yn deud, mae gramadeg yr iaith Gymraeg yn deud ni bod y cymeriad hwn, Heledd, yn cyfarch, yn siarad ar merched eraill yma. Felly, dyn ni'n dychmygu nhw gyd desio. A tiriogaeth neu gwlad gynddylan sydd wedi cael ei chwalu. So, ti'n edrych ar, sa ti'n dwyrain yr Wcrain yn Bachmwt, drwchwch ar yr chwalfa yma. A wedyn mae'n manylu ychydig bach, yn y cwpled nesa, ail hanner englyn, llys bengwern, pengwern oedd enw i lys. A mae'n dweud, neud tandde. Mae'n goel certh o dan. Felly mae llys cynddylan yn dan wan. Felly hwyrach mae newydd ddigwydd. Ni'n dychmygu bod y frwydro newydd ddigwydd. Mae llys cynddylan oedd yn bren yn y cyfnod hwnnw. Ar dan, mae Heledd a rhai o'r ferched y morinion wedi dianc. A mae'n sbio nôl a maen nhw'n gweld ei hen lys ar dan. Dwi'n meddwl bod dwi'n iawn i gysylltu Pengwern yma ardal amwythig ffona. Ynddo, dros y ffyn o hen Powys da. Does nefyn gwybod union hyn. Pen gwern, pen y coedwig gwern yn lle da, ond o gwmpas yr ardal. Yn sicr, mae'n y sawl enw lle o'r ardal yna. A wedyn... A llinell ola wedyn gwau ieuanc ta eiddyn brodre. Gwau pobl ifanc, yr ieuanc, pobl ifanc. Iddyno, dymuno, dau syfu fel eddigedd. Gwau pobl ifanc sydd yn dymuno brodre am gwisg wych, mantell neu rhywbeth. Felly, mae'n bosib bod nhw'n dweud, wel, maen nhw'n ddigartra. Mae teyrnas wedi chwali, maen nhw'n ffywoduriaid. Heb lot o ddillad, felly maen nhw'n rhynnu'n yr oerfel. O bosib yn llythyr yma eisiau mantell. Neu, o bosib yn ffordd arall, wel, gwau pobl ifanc, dynion ifanc uchelgeisio, sy'n eisiau mantell awdurdod, gwisg wych, sy'n eisiau bod yn arweinwyr fel fy mrawd Cynddylan sy'n newydd gael ei ladd. So mae'n gyfoethog iawn. Mae'n lot o beth yn digwydd. Ond ddiddorol da. Iawn, wedyn, mae yna gerddi am lys Pengwern hefyd, llys Brawd Heledd, yn sôn am y ffaith bod y llys wedi cael ei ddinistrio, a hefyd y gerdd enwog, ti'n gwybod ychydig bach o linella? Stafell gynddylan y stywyll heno, rhywbeth fel e, ia? Na i roed chdi. O, oce. Na chdi. Mae fel bod yn ysgol gynradd llawer pwll yn wedi arnagor. So, ti eisiau i ddarllen hwn eto? Ia. Stafell gynddylan y stywyll heno, heb dan, heb wely, wylaf wers, tawaf wedi. A ti'n darf hwnna dwyt? Mae'n wych dydi. Mae'n mynd syth i'r galon dydi. Felly, dyn ni'n dychmygu Heledd yn unig, mae'n ymysg y ffywoduriaid ar ôl i'r deyrnas cael ei chwalu, mae'n crwydro, hwrach ar ei phen ei hun erbyn hyn, mae'n dod nôl i lys Cynddylan, lle oedd hi'n dywysoges yn berson o dal braint yna lle, mae'n adfail yna,
ac yn dywyll heno. Heb dan, heb weli, dim cysur yna, a wers, yma chydig bach, dal Tawaf wedyn. Ie, wedyn mae'n dal. Ac wrth gwrs, mae hi'n canu, mae hi'n siarad, felly dyn ni'n clywed llais Heledd, y cymeriad benywaidd, cri diddorol, anffodus yma, yn siarad â ni, hynny yw, mae'n cyfarch y morynion, forinion, ond mae'n siarad â ni, dydy, y gynulleidfa. A rwan mae'n... A profiad oesol pobl sydd wedi colli, ti'n gwybod? Galar. A ti'n gwybod, yr wleidyddiaeth fawr yma yn cael ei droi fewn i brofiadau unigolion, ynddo? Sut mae'r tragedi gwladwriaethol os licio di yn troi fewn i'r profiad yr ffoadur unigolion. Yn union. A ti'n gwybod, maen nhw'n trio croesi o Ffrainc i Loegr ar hyn o bryd, sy'n edrych yn ymwndwyr yn Wcrain, fel o'n i'n dweud gynharach. Dyma'r profiad o ryfal a'r effaith ar unigolion. A mae'n wych, pwy bynnag oedd y bardd luniodd y cerddi hyn da. Mae'n wych bod ni'n gweld y cyfa trwy lygaid y fenyw yma, y cymeriad benywaidd yma da. Nid bardd llys oedd yn canu mawl i Gynddylan a wedyn ni farwnadu ar ôl y farw mewn ffordd ddyfodol, ond llais personol merch sydd wedi colli popeth. Os mae'n deud yn y cerddi, mae brawd Cynddylan wedi ladd, mae'r deyrnas wedi chwali, mae hi'n ddigartra, ond hefyd mae brodyr eraill wedi cael ei lladd, a mae chwiorydd Heledd wedi lladd hefyd. Wedi colli popeth de, a'r galar o'r safbwynt, dyn ni'n gweld colli teyrnas, o safbwynt personol, mae'r golled yn alar o fath personol iawn, dydy. Mae'n ingol, dydy. Mae o. A wedyn, bennill arall, stafell Gynddylan ys tywyll heno, heb dan, heb ganwyll, felly diffyg gola, na mynd diw, ond diw, pwy am dyru pwyll, dyru rhoi. So, ar wahan i ddiw, pwy sydd yn rhoi pwyll i fi. Pwy sy'n gallu cadw fi at. Heb fynd yn wallgo. Ie. So, mae'n gallu troi at ddiw ond fel arall, mae'n gwallgofi. Mae'n gwybod gwbl fi am galar. Mae'n rhywbeth pwerus iawn am hynny, de. Yn ofnadwy bwerus. Ond ta, mae... Mae'n un arall. Mae'r englyn yn fesur mor wych yn wylo bardd medrus. Mae'n gymaint o feirdd Cymraeg heddiw sy'n gallu llunio englynion gwych. Mae'n rhywbeth mor iasol am gyfleu naws neu deimlad neu tamad o stori neu ferniadaeth mewn pennill mor fyrd a mor effeithiol. Cynildeb sydd yn... Cynildeb yn rhyfeddol de. So, un arall i ti ddarllen. I fi gael... Dwi wedi cael darllen. Ti wedi cael hwnna, reit, fi'n athro gwael. Ti'n athro gwael. Dyma un, ia. So, ond dyn ni'n dal efo stafell Gynddylan. Dych chi'n gweld ailadrodd hefyd de? Stafell Gynddylan am gwan ei gweled, heb doed, heb dan, marw fy nglyw, byw fy hunan. Ia. So, ti'n dall yr rhan fwyaf, mae glyw yn golygu arglwydd. Mi oedd ei brawd Cynddylan hefyd yn arglwydd, doedd, hynny de. So, stafell Gynddylan am gwan ei gweled. Y ferf yw gwan. Gwanu, brathu, brifo. So, mae'n fy mrifo. Mae fy mrifo i weld o. Ie, i weld o wan. Heb doed. Heb do. Mae'n adfail, heb do. Mae'r toia wedi mynd, marw fy arglwydd, byw fy hunan. Dwi yn ben fy hun. Ie. A ffaith bod... Mae rhywun sydd wedi colli rhywun agos. Yn teimlo hwnna? Mae'n ofnadwy mod i'n fyw a rhywun agos a ffai wedi marw, de. A mae'n gynnil iawn. Marw fy nglyw, fy arglwydd, fy mrawd, oedd yn frenin, byw fy hunan. A mae'n beth ofnadwy, dwi'n fyw a mae o di marw, de. Mae yna draddodiad rhyngwladol, deud y gwir, o farddoniaeth sydd yn mynegu hiraeth ac yn galar ynghylch yr hyn y gollwyd. Fel arfer, marwolaeth pobl, ond cyfnod a thebio ac yn y blaen. Mae ysgolheigion yn tueddu defnyddio term Lladin, achos mae yna hen gerddi Lladin o'r hen fyd clasurol de. Ubi sunt yn Lladin, ubi sunt sy'n golygu ble ma' nhw wedi mynd. Mae hen ffrindiau wedi marw de. Mae yna gerddi Cymraeg o bron pob oes ar y thema. Lwyth o oes Victoria, yn boblogaidd iawn, pobl wrth i boddon, sgwennu am hiraeth yn y 4 gan 15 ac yn y blaen. Ond, mae yna symud ymlaen i ddafydd ap Gwilym yna,
410, mae gynno fo gywydd yr adfail, lle mae o'n crwydro, a mae'n dod dros adfail tŷ, yr oedd o'n arfer i fynychu, pan oedd o'n dŷ go iawn, ac oedd o'n nabod y bobl yn y tŷ, a mae'n adfail wan, a mae'n galaru ynghylch yna. Mae'n thema gyfarwydd iawn. Ble ma' nhw di mynd? A dyn ni'n gweld hynna fel mewn ffordd fawr iawn. A mae'n haroi hefyd mewn rhyw ffordd amaturaidd ofnadwy bod llenyddiaeth Gymraeg yn lot gwell yn delio hefo colled a hiraeth a cael cweir nag ydi o hefo unrhyw lwyddiant. So, dwi'n cofio sgwennu rhywbeth rhyw ben yn trio cymharu yr ymateb barddonol i referendwm 1979, sydd wedi cynhyrchu torath o stwff anhygol o gryf a'r ymateb i fuddugoliaeth 97, sydd a bob parch i bobl sgwennodd am 97 yn dila iawn o'i gymharu. Mae'r thema yma o golled a da ni wedi cael yn chwalu, ond da ni'n mynd i wneud celf o hynny. Ti'n llygad y le, de. Mae'n bosib sgwennu hanes llenyddiaeth Gymraeg o safbwynt colledion, de. Bod pob un bennod bwysig bron yn canol i'r golled. O ran rhyddiaeth Gymraeg yr oesau canol, de. Brit y Brenhinedd, cyfieithiad o sieffrifynwy o'r Lladin i'r Gymraeg. Mae'n hynna boblogaidd. Da ni wedi trafod hynny yn barod wrth drafod Lludd a Llefelys. Ond mae Brit y Brenhinedd yn gorffan gyda'r Saeson yn goresgyn y rhan fwy o Brydain. Colled, colli teyrnas. Wedyn, mae yna ddylyniant i Brit y Brenhinedd, Brit y Tywysogion, sy'n chroniclo hanes y Tywysogion go iawn. A mae'r testyn hwnnw yn gorffen gyda marwolaeth Llywelyn ein Llywela. 1282, diwedd y cyfnod, colli teyrnas, colled. Wedyn fel ti, Heledd, Llywar Hen, Galar, na ni drafod hyn pan ni'n sôn am feirdd Tywysogion a mawr na'r Llywelyn eto ac yn y blaen. Ond mynd ymlaen ar ran lenyddiaeth yr 20fed ganrif, yr holl sod Tryweryn a... Gareth Lloyd Owen. Holl. Felly colled, de. Sori, o'n i'n... Mae'n bwynt pwysig, a mae Ganu Heledd yn enghraifft wych o'r ffenomen yna, ynde. So, bys gennym ni wan, mae gennym ni y darlun yma o'r neuadd wedi chwalu, yr deyrnas wedi chwalu, pawb bron eblaw am Heledd druan wedi marw, sut i fyw gyda'r ing yma felly. Hollol. A mae'r gerdd honno stafell Gynddylan, mae'r ailadrodd syml ar ddechrau bod yn stafell Gynddylan. Mae'n bron fel pe bai hi'n anerch yr hyn nad yw'n bodoli bellach mewn ffordd, a'n disgrifio'r adfail, a bod o'n dawel ar ôl yr ymddiddan y fi ar aelwyd, ac yn dywyll heb yr tân, heb ganwyll, ac yn ddigysur heb wely, ac yn y blaen. Popeth sydd wedi mynd. Ac wrth gwrs, eto fi sydd yn anwybodus fan hyn, ond ystyried beth sy'n digwydd i Gymru yng nghyfnod Owain Glyndŵr. Os ti'n meddwl, os ti'n dyddio yr copi yma i gychwyn y 15fed ganrif, wel, yna gryn dipyn o chwalu aelwydydd a arweinwyr yn, mae'n gyfoes uffernol hefyd yn herma... Wel, yn union. Y llawysgrif. A fel dwi dweud o blaen, bod yn meddwl am Owain Glyndŵr yn mynd i weld Hopcyn a Thomas Nei'n gofyn i Hopcyn ddod i weld o, a mae'n braf meddwl bod Hopcyn wedi mynd ar llyfr coch ar angos, a mae'r Owain Glyndŵr wedi sbio ar rai o'r pethau yma, di myfyrio ynghylch be oedd o'n neud yn wleidyddol ac yn filwrol yng nghyd-destun yr llenyddiaeth Gymraeg yna. Achos o'n golygu rhywbeth, traddodiad proffwydol ac yn y blaen, yn golygu rhywbeth. Ac hefyd, mae rhywbeth am Ganu Heledd yn wedig gerdd hon stafell Gynddylan, sydd wedi parhau i ddwyn ffrwyth llenyddol Cymraeg yn ddiweddarach am nofel fer, nofelig anhygoel o dda gan Kate Roberts o ddechrau'r 60au tywyll heno. Am gymeriad cyfoes, dynas Cymraes, dosbarth canol, Bet Jones sy'n rhaid i weinidog ar ddechrau'r 60au, diwedd y 50au, a mae hi'n profi rhyw fath o chwalfa seicolegol, pwysau'r disgwyliadau'r holl bwysau a wraig a gweinidog mewn cymdeithas Gymraeg, draddodiadol, mae'n cael rhyw fath o nervous breakdown, so chi'n deud heddiw yn Saesneg, de? Ac mae'r nofel yn dechrau mewn ar ward
seicolegol mewn ysbyty meddwl lle. Ie. Ond mae Kate Roberts sy'n defnyddio'r ddelwedd honno fel rhyw stafell genfylan, bod bywyd y ddynas di mynd yn wag, a mae'n syllu ar ddilion i bywyd ei hun, yn bwerus, yn ddiweddar iawn. Heb dan, yn union, mae'n dyfynnu'r gerdd. A mae Angharad Thomas wedi defnyddio'r ddelwedd yna eto mewn nofel yn ddiweddar iawn. Felly mae rhywbeth sydd a hefyd y llais benywaidd yn mynd o'r oesau canol fyny trwy Kate Roberts, Angharad Thomas heddiw. Mae yna rhywbeth yna sy'n apelio a sy'n bwerus iawn. Reit, mae yna gyfres arall o englynion cerdd arall o ran Ganu Heledd. Dwi eisiau sôn ychydig bach amdani. Y Dref Wen. Tecwyn Ifan, y Dref Wen yn y dyffryn, heno heb arf a cofferyn. O'n i ddim yn sylweddoli, na dyna oedd ato dangos o'n wybodaeth, mae dyna lle mae'r Dref Wen. Ie. O, pan ni'n sôn am y Pedair Cainc, oedd ti'n dyfynu cyneuon Geraint Jarman yn aml. Ar ôl Tecwyn Ifan, ie. Mae unrhyw addysg dwi wedi cael drwy ganu pop Cymraeg, Jerry. Ie. Felly, yna fo, dyfyniad ola chdi ddarllen. Oce. Ie. Y Dref Wen ymron y coed, ysef ei hefras erioed, ar wyneb ei gwellt y gwaed. Reit, mae'r ail linell yn fan hyn. Y Dref Wen ymron y coed. Ti'n dall hwnna? Dwi dall hwnna. Ie. Ysef... So, sef. Sef yw hynny, sef, de? Sef ei hefras erioed. Efras yw arfer. Ie? So, sef... Hynny yw, dyna lle mae wedi bod erioed? Ie, dyna oedd ei harfer, dyna fe mae wedi bod. Ond rwan, mae... Ar wyneb ei gwellt y gwaed. Reit, sori, dwi'n darllen y well tro yma. Ar wyneb ei gwellt y gwaed, felly... gwellt y to, neu be bynnag, gwellt ar lawr, a wedyn mae yna waed dros y Ie. So mae'n myfyrio ynghylch. Ie, mae o'n... Dyna. Diar, Jerry. Dwi angen help ar ôl un. Da ni wedi cael llydaw, oedd yn echrydus. A rwan, da ni'n cael un. Oce. So mwy o droseddau rhyfal. Mwy o effaith dynol rhyfal. Ac o ran y Dref Wen, dydy sôn ychydig bach am Ben Gwern, llefydd go iawn gollwyd pan ath y Saeson ati i oresgyn rhannau o'r hein deyrnas yn y Powys. Mae'r rhaid meddwl bod mae lle go iawn oedd y Dref Wen, Whittington. Right. Wen, Dref Wen, White. Yn ymwl Croesoswell, da. Ond mae bosib hefyd bod y Dref Wen yn golygu rhywbeth mwy amhenodol, nid lle penodol, lle Whittington heddiw, ond hynny yw, gwyn yn golygu, bendigedig, fel y gwynfyda yn y Beibl. Gwyn i fyd, y Dref Wen. Da ni'n mynd i ddechrau siarad am Steddfod Llangollen yn mynd, Jerry? Wel, ia. Na, ond, a mae'r tref, wrth gwrs, wedyn, y syniad o dref o ran yr hen enwa Cymreig, oedd tref, mae yna enwa ffermydd mawr yn Sir Fôn. Mae tref yn golygu rhywbeth o ryw... Neu mi oedd yn golygu rhywbeth o ganolfan... Hollol. Grym i ryw radda yn lleol iawn, felly, so, Ond o ran Steddfod Llangollen, mae yna ffasiwn dwptra ar led weithiau pan pobl yn meddwl, wel, dyle pob gair yn Gymraeg gyfateb yn syml i un gair Saesneg. Saesneg dy'r unig iaith, Jerry, come on! Mae'r Gymraeg yn iaith wahanol, de. Mae'n ffordd wahanol. Ti'n mynd sôn am gwell. Di rhywun ddim yn cyfieithu glaswell fel bluegrass, nac di, de. Mae gwyn yn gallu golygu rhywbeth gwahanol i'r lliw gwyn. Wel, falle fydd Steddfod Llangollen yn mynnu bod ni'n newid enw glaswell i glasgwyrdd. Dyna'r rhesymeg. Dyna'r rhesymeg. Ond felly, os ni'n meddwl am ystyr y Dref Wen, fysa rhywle bendigedig, hyfryd, de, sanctaidd bron, de. Hardd ymron y coed, a rwan... Ar wyneb ei gwellt y gwaed. Ac mae'r llinell ola yn deud cyfa. Y cyfa dydy, mae'r stori gyfa yna. Hynny yw, da chi'n clywed popeth mewn nhw 7 syllau yn y llinell yna, bod y lle wedi chwalu bod pobl wedi cael ei lladd, a mae'n drosod. A wrth chwalfa di pwynt Tecwyn Ifan yn y gan. Ond tan i mynd ar ôl. Na fo. Gwaed y gwir ar yr eira gwyn. Mae yna lot o waed yn Tecwyn Ifan. Oes. A mae yna gerdd dyn ni ddim wedi ei thrafod yn fanol am Eryr Pen Gwern yn bita
corff Cynddylan, bron fel cigfran di dŵad i fitr a Heledd yn myfyrio ynghylch hynna, bod yr deryn sglyfaethus yn bita, yn llythrennol yn bita cynawd i brawd hi, ac yn y blaen. Dyma bethau llwm iawn. Wedyn mae rhai'r cerddi hefyd yn gwrthgyferbynnu cyflwr trienus Heledd, ffordd mae'n disgrifio ei dillad, mae'n gwisgo, na ddim dyfynnu'r llinellau greiddiol, bod rhoi trosi lot o'r geiriau, ond mae'n gwisgo dillad o groen gafr calad fel gwisg, mae'n glodaidd iawn, heb unrhyw fath o fantell fydd yn gweddi tywysoges, mae'n crwydro fel rhyw ddynas dlawd, ddigartre, lle mae'n gwrthgyferbynnu ei chyflwr presennol ar cyflwr gwych yn y gorffennol, bod yn dywysoges yn mwynhau braint yn y llys. Mae hynny'n rhan bwysig iawn o beth sy'n mynd ymlaen. Mae'n ddigartre wan. A hefyd mae yna gerddi eraill sy'n enwi'r brodyr eraill gafodd ei lladd yn ogystal â Chynddylan. Mae un yn dechrau Llas, hynny yw lladdwyd, Llas fy mrodyr ar unwaith. Hynny yw, i gyd ar yr unwaith. Mae'n henwi Cynan, Cynddylan, Cynwraeth, a wedyn mae yna gerdd arall sy'n dweud i bod hi wedi colli i chwiorydd hi hefyd a mae'n ei henwi nhw i gyd. Gwladys, Gwenddwyn, Freyher, Meddlan, Gwledyr, Meisir, ac yn y blaen. Y restr hir ohonyn nhw. Yn harau, o ran llais pwy da ni'n glod yn y gerdd yma, oedden ni'n sôn am bod ni'n clod llais merch a bod hynna yn ddiddorol, ond da ni dal yn clod llais grym ar un ystyr. So da ni'n cael profiad y werin datws. Na, o safbwynt beirniadaeth lenyddol Marcsaidd, Jerry. Wel, da ni'n clod lleisia y teulu brenhinol, hyd yn oed merch yn y teulu brenhinol. Dosbarth uchel. Ac wrth gwrs, o ran, mae'r cyferbyniad o ran y bywyd cyn ac ar ôl y gwymp yn fwy i'r bobl yna, ond da ni dal yn clod yr arweinwyr yn fan hyn. Yndyn, yn sicr. Ddim bod yna'r bwynt mawr i hynny, ond mae jyst yn ddiddorol nodi hynny. Na, wel, dwi'n meddwl, sut ti gallu arddel berniadaeth lenyddol Farcsaidd fwy sophistigedig na hynny ychydig bach. Siwr o fod. A ran, hynny yw, trwy graffu ar sylfaeni materol lenyddiaeth, a'r ffaith bod cyfoeth y deyrnas wedi bod yn sylfaen i ddiwylliant, fel oedd y beirdd proffesiynol yn cael nawdd gan y tywysog ac y blaen. O safbwynt yna, ond iawn ia. Mae'n gymdeithas, mae'n llenyddiaeth sydd yn derbyn mai brenhiniaeth yw'r ffurf lywodraeth briodol, lle. Ac dwi'n mynd i siarad yng nghyfer wan, dwi'n mynd i meddwl am hyn, dwi'n mynd i wneud ymchwil am hyn, ond i gael llais llenyddol Cymraeg sydd yn protestio yn erbyn y brenhiniaeth, a sy'n cynnig ffordd arall. Wel, ti'n cael gywydda yn y 15fed ganrif, felly o gwmpas cyfnod y Llyfr Coch, nid y protestio yn erbyn y brenhiniaeth fel y cyfryw, ond Sean Kent oedd yn rhyw fath o fardd bregethwr, hwyrach yn frodor neu yn fynach teithiol, yn canu moes wersi ar ffurf barddoniaeth ac yn beirniadu cymdeithas, a bod yr uchelwyr yn gormesu'r clodion. Elfen o hynna, beirniadaeth grefyddol foesol, ond wedyn o ran sôn am mewn ffordd fwy gwleidyddol bendant, dwi'n meddwl bod rhaid disgwyl tan, dwi'n ni, Morgan Llwyd yn yr ail ganrif 15, pan mae gen ti rhyfal ym Mhrydain rhwng y brenin a senedd i gael llenyddiaeth Gymraeg sydd wir yn sôn mewn ffordd fanwl iawn am... Ac o safbwynt y werin... Lle ti'n cael sgwennu o safbwynt y bobl sydd ddim mewn grym? Wel... Lle da ni'n... Wel, cwestiwn da iawn, ond ti'n cofio pan oedd yn sôn am ddiwylliant llawysgrifol a hanes creu llawysgrifa, fel Llyfr Coch Hergest, llawysgrifa drud, gorfod paratoi croen, llo, a'i droi'n femrwn i sgwennu, a mond ychydig iawn o bobl oedd yn gallu ysgrifennu yn y lle cyntaf, mi oedd llythrennedd yn dechnoleg bryn a gwerthfawr dda. Felly oedd yn perthyn i elit y gymdeithas doedd ar y cyfa. Dwi'n meddwl, gael llenyddiaeth sydd yn llais y bobl go iawn, lly. Ti'n gorfod disgwyl tan
i ryw raddau yn yr 11 iawn, mae llythrennedd yn dechrau ymledu oherwydd y wasg argraffu, y diwygiad protestannaidd, y pethau syniadau am addysg a darllen yn newid. Dwi wedi llusgo'n i'n bell iawn. A wedyn, ond jyst i offer y cwestiwn, wedyn mae yna ganu a fatha caneuon gwerin, mae'n siŵr, oedd wedi i traddodi ar lafar gwlad gan bobl hwyrach anlythrennog, oedd yn gallu canu a siarad ond nid sgwennu, ond pan mae llythrennedd yn tyfu, mae pethau fel yn cael ei sgwennu lawr am y tro cynta. Ond dyn ni'n bell cyn hynny wedyn. Dal yn yr oesau canol. Mae'n ddrwg i ni. Ond mae'n bwynt pwysig iawn am hynny, lly. Felly hyn oed pan dyn ni'n galaru dros y deyrnas y gollwyd, dyn ni'n clywed yn os a bwynt y teulu brenhinol, de. A dyn ni i fod, dyn ni fod i gyd ymdeimlo heledd, tydan. Ac ochrau hi, meddwl argen piti bod... Wel, mae pawb yn ei bywyd wedi marw, so dwi yn cydymdeimlo efo heledd, reit? Ond oce, reit, dwi wedi mynd i codi sgwarnog o hwnna. Dos ni nôl i'r le call. Na. Wel, iawn. Felly, fel ddweud i, mae nifer o gyfresu eraill o gerddi ar ffurf englynion sydd yn gysylltiedig â chwedla neu straeon eraill. Yr enwoca yw canu llywar hen, a llywar eto yn perthyn i haen ucha cymdeithas. I holl fibion wedi marw yn gwrthwynebu'r gelyn, de. Mae yna dameidio o gerddi eraill, ac mae'r ddadl yna o hyd o ran, wel, a oedd yna stori go iawn, oedd yna ryddiaeth, neu oedd pobl yn adrodd chwedl lle, dyma ddigwyddodd i heledd, a hyn digwydd, neu a oedd y caneuon yn cael ei canu yn unig, neu'r cerddi yn cael ei darllen heb unrhyw stori felly. A dwi'n meddwl bod y farddoniaeth yn ddigon yn ddyn, fel dyn ni wedi gweld efo ambell linell, mae hyn o'r un llinell o 7 sill yn unig yn ddigon i grynhoi stori, de. Ac wedyn, unwaith eto... Wel, ar wyneb ei gwellt y gwaed, mae hwnna'n mynd i aros efo fi, mae'n sgytwol, dydi. Ac hefyd, i fynd yn ôl at y man cychwyn, o ran y ffaith bod ni'n gweld colled, dyn ni'n gweld chwalfa teyrnas trwy lygaid cymeriad benywaidd. Mae rhywbeth am hynna, wrach bod y cerddi yn dweud pwy bynnag oedd y bardd, yn fardd gwrwaidd, yn fardd benywaidd, dwi'n gwybod, pwy bynnag oedd y bardd a gyfansoddodd y cerddi hyn, da. Dyn ni'n gweld galar o pwynt merched, a hefyd hwrach bod hynny'n dweud rhywbeth wrthyn ni o ran rôl merched, o ran galaru, o ran defoda galaru, de. Efo rhai cymdeithasau yn Ewrop heddiw, Sicily yn draddodiadol, ffordd mae benywar hwrach yn dilyn yr arch ac yn galarnadu ac yn y blaen a rhai gwledydd. Dwi'n meddwl bod yn gywir yn deud hynna. Un o'r chwedla canolbwyntio, Iarlles y Ffynnon, dyn ni'n cael rhyw ddelwedd o gweddw. Mae prif gymeriad y chwedl Owain newydd ladd i gŵr hi, a mae hi'n iarlles heb iarllwan, a dyn ni'n gweld hi'n galaru ac yn rhwygo i gwisg ac yn... Felly wrach bod na rhywbeth yma, deillio hen ddefod, neu hen ddefodau Cymreig, o ran sut oedd merched yn y teulu yn galaru pan oedd i brodyr, i gwyr, i tada yn cael ei claddu. Felly dychmygu hwrach bod yn digwydd mewn llys Gymreig yn y cyfnod. Ar ôl gyhoeddus y merched mewn ffordd o ran hynna. Hwrach bod cymdeithas yn meddwl bod merched yn mynegu galar yn well ar hynna. Mae rhywbeth pwerus iawn. A dim ond Duw sy'n gallu rhoi pwyll. Ie, yn union. Dyna'n cyd-destun Cristnogol iawn. Dyna fo. So dyna oedd Canu Heledd. Mae hwnna wir yn hynod o bwerus, so dwi wir wedi mwynhau gwrando ar hynny yn ofnadwy. Diolch i Jerry. Dwi'n mynd i ailadrodd yr hyn dwi'n dweud bob tro, sef i ddweud diolch am wrando. Da chi'n gallu tanysgrifio i'r podlediad trwy'r gwahanol apia. Da chi'n gallu gwylio ni neu gwrando ni ar YouTube. Da chi'n gweld ni gynta ar am. Da ni wir yn gwerthfawrogi os da chi'n rhannu'r newyddion am fodolaeth y pod efo unrhyw un all fod efo diddordeb. A os gwelwch chi dda, ymunwch efo ni yn fuan iawn ar gyfer y bennod nesaf. Diolch yn fawr.